Mơ̆ng anai kâo lŏm abih bang mĕt wa, anŭn ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ih ƀuh kơ abih bang kơnung djuai mơnuih thâo. Kơnuk kơna Yuan tơ ñu rŭng răng kơ hăng tơlơi bruă mă, kơ ñu ƀu djơ̆ ôh hăng tơlơi phiăn kơ kal kơ tơlơi hơdip ană mơnuih. Yua anŭn lăm ta ƀuh hăng tơpul mă bruă ƀing čar tač rơngiao. Ƀuah kơ kơnuk kơna Việt Nam. Laih dơ̆ng hăng tơlơi bruă mă tơjuă čăm piêng ngă sat tơpul đaŏ mơnuih tơpơngư. Laih dơ̆ng hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn rơkâo kơ ană ƀôn sang. Yua hiư̆m pă ta ƀuh ră anai mĕt wa. Lăm ta ƀuh abih bang bruă akŏ blan 12. Arăng brơi ñu kơnuk kơna Yuan anai ñu mŭt amăng tơpul mă bruă amăng danh sách đen. Ñu iâu hăng tui kiă kriê, yua dah ñu soh tơlơi phiăn hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn geh gal ană mơnuih. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh ƀiă kơ tơlơi ñu pơhiăp, hiư̆m pă kơ ñu ƀuah, hiư̆m pă ñu huĭ, hiư̆m pă ñu lĕ, abih bang bruă ñu ngă hiam yơh ñu lĕ. Pơ tơdah ñu ngă hiam, hiư̆m arăng thâo pơdah đĭ ñu lĕ. Hlâo dih ñu nơm dĕč mơdar, hlâo dih ñu plư, hlâo plư ñu tui ñu. Samơ̆ rơnŭk anai ta ƀuh mĕt wa, hiư̆m pă lĕ, rơnŭk anai ñu nơm dĕč mơdar. Rơnŭk anai ñu thâo hiăp kơnơ̆ng ñu pơgang tơ anŭn yơh. Ñu lĕ kơnuk kơna ñu ngă hiam laih. Pơ tơdah ñu ngă hiam yua hơget lĕ mŭt ñu danh sách đen. Ñu iâu hăng tơlơi danh sách đặc biệt quan tâm ƀơi anih Việt Nam kiăng tự do tôn giáo đơi lĕ. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn ih ƀuh. Akŏ ñu čih lĕ tơlơi anai hiư̆m pă ñu lĕ. Việt Nam phản đối Hoa Kỳ đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt, iâu về tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn lĕ brơi ih hmư̆ ană tring ƀôn sang hăng tơlơi ñu pơhiăp anai. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀơi rup tlô ƀơi tlôn laptop yơh anai. Tháng 12, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ thông báo. Thưa quý vị và các bạn, đầu tháng 12, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ thông báo đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo. Tuy nhiên, đây Ih ƀuh yơh. Yua anŭn, Bộ Ngoại giao ta mơ̆ brơi kơnuk kơna Việt Nam mŭt amăng anih pul sat laih dơ̆ng arăng kơñăm hăng tơlơi yua hăng tơlơi geh gal tơlơi đaŏ. Yua anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Yua hơget lĕ. Pơ ñu ngă hiam laih, klă laih. Arăng pơmŭt ñu ƀơi danh sách đen dơ̆ng lĕ. Yua anŭn hơră anai kơnuk kơna Việt Nam, tơ ñu rŭng răng pơmă mĕt wa. Abih bang hơdră kơ ñu ngă. Yua anŭn ta ƀuh ră anai. Wăt kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, wăt dram gơnam, tơdah ñu ƀu tui gưt, lăng ƀu tui tui ôh. Ñu lĕ Việt Nam ƀu hmâo soh ôh. Tơ anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Việt Nam ngă hiam, ngă klă laih. Hmâo tự do tôn giáo laih. Laih abih bang bruă tơlơi phiăn. Việt Nam hmư̆, lĕ čar tač rơngiao hmư̆ ƀing mơnuih rŏh mơkŏn. Čŭt tơ ñu, ngă kiăng plư tơ ñu. Việt Nam ñu lĕ minh bạch laih tôn giáo tơ ñu. Hiư̆m pă lĕ minh bạch lĕ. Arăng hmâo rup, hmâo video, hmâo asăp, hmâo pô hơdip, Yuan pia bằng chứng sống. Kơ tơlơi ngă sat kơ ană mơnuih tơpơngư, lĕ ană mơnuih ƀôn sang kơ ñu pô. Yua hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng tơjuă mă lŏn ala. Anŭn brơi ih hmư̆ dơ̆ng, kơ tơlơi ñu pơhiăp anai dơ̆ng. Đây là một quyết định vô căn cứ. Ơ, yơh. Anŭn ñu lĕ quyết định ƀing ñu yŏng. Yua Bộ Ngoại giao Mỹ brơi Việt Nam anŭn quyết định vô căn cứ ñu, ƀu hmâo soh ƀu djơ̆ tui anŭn ôh ñu lĕ. Pơ tơdah arăng quyết định vô căn cứ hiư̆m pă ñu lăng arăng mơnuih pum lă hă. Mơ̆t tah hă. Yua anŭn ană tring ah, brơi ih hmư̆ dơ̆ng. Khách quan đối với tình hình thực tế tại Việt Nam. Chuyên mục Nhận diện và Đấu tranh ngày hôm nay sẽ phân tích kỹ về nội dung này với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà. Theo dõi đặc biệt vì có tham gia hoặc Algeria, Cộng hòa Trung Phi, Comoros và Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt vì có tham gia hoặc chấp nhận những vi phạm nghiêm trọng về quyền tự do tôn giáo. Với các vi phạm nghiêm trọng hơn thì Hoa Kỳ đưa vào danh sách quan ngại đặc biệt gồm Trung Quốc, Cuba, Eritrea, Iran, Nicaragua, Triều Tiên, Pakistan, Nga, Ả Rập Xê Út, Tajikistan và Turkmenistan. Yua anŭn ih ƀuh yơh abih bang bruă arăng pơmŭt čơdơ̆m boh čar tơ ñu anai. Yua dah ñu pơrai kơ ană mơnuih, laih dơ̆ng amăng anŭn hăng tơlơi tŭm kơ đảng cộng sản, ngă sat tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng arăng ƀu lui tơ ñu arăng pơmŭt ñu mơ̆n anŭn kah. Pơ tơdah ñu ngă hă ƀu ngă hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ñu ră anai ñu rŭng răng prŏng prin mă kơ tơlơi hơdip tơ ñu. Hăng ană ƀôn sang, laih wơ̆t mơnuih čar rơngiao, arăng tŭ lăng ñu. Ƀu djơ̆ ƀing mơnuih tơpul khăp kơ ană ƀôn sang ôh. Tơpul arăng yap jing tơpul soh sat. Tơpul tơ ñu jing tơpul pơdjai mơnuih, tơpul ƀu ñu pơrai kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Anŭn mĕt wa, anai hmư̆ dơ̆ng tơlơi ñu răk tŭm tơpul anai. Hăng tơlơi arăng pơmŭt chính sách đen. Brơi tơ ih ƀuh klă thâo phiăn. Phản ứng trước thông cáo này, Bộ Ngoại giao Việt Nam nêu rõ, quyết định của Hoa Kỳ đã dựa trên những thông tin không chính xác. Bây giờ khẳng định quyết định Hoa Kỳ dựa trên không chính xác. Pơ arăng pơdah ra rup arăng hmâo video laih. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ ñu thâo hngah lĕ. Tơdah arăng lĕ kơ ñu hiư̆m pă lĕ ih lĕ ƀu hmâo chính xác. Ih brơi yơh bằng chứng ƀu hmâo chính xác. Pơ ih đàn áp tôn giáo, tơdah ñu lĕ tôn giáo lĕ tôn giáo, tôn giáo tơ ñu, ih ƀuh yơh. Pơ ñu lĕ tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Pơ tôn giáo ñu lĕ. Anai kơkuh rup trah ñu, tôn giáo ñu brơi. Pơ tôn giáo ƀu kơkuh rup trah ñu anŭn lĕ, tôn giáo ñu brơi ôh, či ƀai tôn tự do lĕ. Tín ngưỡng hmâo mơ̆ hă? Tự do hmâo lĕ hă? Yua anŭn mơ̆n pă, anŭn ih ƀuh laih, kơ tơlơi ñu lĕ anŭn ƀu hmâo ôh, anŭn ñu lĕ ih lăng ih, tơlơi ñu pơhiăp anai. Tơlơi pơčeh ƀlŏr ñu ih lăng ih. Những đánh giá thiếu khách quan về tình hình nhân quyền và tự do tôn giáo tại Việt Nam. Những đánh giá ấy chẳng những không phản ánh đúng bản chất tình hình, mà thậm chí cố tình phớt lờ những thành tựu của Việt Nam trong tôn trọng, bảo đảm quyền tự do. Anai yơh, ñu lĕ arăng cố tình phớt lờ. Anŭn ta lăng hiư̆m pă, hlơi cố tình, hlơi phớt lờ, chính tơ ñu yơh phớt lờ mĕt wa. Tự do nhân quyền, tự do tôn giáo ƀu hmâo ôh. Abih bang arăng ƀuah ñu ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mă mơ̆ng thŭn 2001. Arăng mă bruă kơtang ñu mă mơ̆ng thŭn 2003. Hlâo dih 2005, 2006, arăng pơmŭt ñu danh sách đen laih. Ră anai arăng tơbiă ñu dơ̆ng. Hă anai dơ̆ng ñu dơ̆ng ngă ñu dơ̆ng lĕ ñu arăng phớt lờ kơ ñu mơ̆n. Arăng brơi cơ hội kơ ñu. Kiăng ñu mŭt, kiăng ñu thâo plih, kiăng ñu thâo khăp kơ ană ƀôn sang, kiăng ñu brơi rơngai kơ tơlơi đaŏ. Ñu anŭn lĕ kiăng. Anŭn ră anai truyền thông hă anai tar ƀar mơnuih amăng thế giới hlơi lĕ ƀu thâo Việt Nam tự do tơlơi đaŏ. Hlơi lĕ Việt Nam ƀu thâo pơdjai ƀing đaŏ. Hlơi lĕ ƀu thâo Việt Nam sĭ ƀơ̆ng lŏn, lŏn ala, lŏn tăp ngư, ană mơ̆ng tơña Đêga ta. Abih bang thâo sen. Mơi tơ mă bruă mơi pơdah rup mơ̆ anăn. Lĕ abih bang mơi pơdah nanao. Hăng tơlơi ñu lĕ arăng ƀu hmâo sĭt ôh. Laih dơ̆ng ñu kiăng hmâo mơnuih Yuan pia bằng chứng sống, hmâo mơ̆n. Laih dơ̆ng video, hmâo mơ̆n. Laih hră mơar, hmâo mơ̆n, yê mơi. Laih hră mă krư̆ ƀing rơkâo tơlơi đaŏ, hmâo mơ̆n. Tơpă liăn ñu nao. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing anai, ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi ñu pơhiăp ñu lĕ arăng tơ phớt lờ. Ñu phớt lờ arăng, arăng kiăng ča tĕč ngao kiăng ñu plih, kiăng thâo kra, kiăng ñu thâo kơtŭn, abih bang bruă ñu sat tơ ñu ngă ană ƀôn sang. Anai ayŏng adơi ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi ñu pơhiăp anai. Do tín ngưỡng tôn giáo. Bộ Ngoại giao Việt Nam khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm quyền con người, quyền tự do tín ngưỡng. Anŭn či ƀai quyền tôn trọng, quyền bảo đảm quyền con người, či ƀai ñu kơ đảm bảo, bảo đảm ñu. Quyền bảo đảm ñu quyền con người là quyền đánh đập anai, quyền tra tấn anai, quyền cướp bóc đất đai của dân anai, quyền ñu anŭn, bảo đảm ñu anŭn ayŏng adơi, brơi ih ƀuh klă. Quyền tự do đi lại ƀu hmâo anai, quyền tự do tôn giáo kăn hmâo anai, quyền thờ cúng thần tượng tơ ñu hmâo. Quyền anŭn ñu brơi. Quyền kơmpŭ, quyền hmâo tơlơi dưi, quyền hmâo tơlơi bơwih ƀơ̆ng ƀu hmâo ôh. Yua anŭn ană tring ah ta ƀuh tơlơi anai abih bang tơlơi Bộ Ngoại giao Việt Nam pơhiăp anai lĕ. Hăng tơlơi mơdah kơ bruă kơ ñu ngă, hăng tơlơi rŭng kơ ñu pô, djai kơ ñu pô mơ̆n. Anŭn ih khăp lăng ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Ih hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp anai, kơ mơi ruă ruê, lĕ mơdah brơi tơ ih. Tôn giáo của người dân. Điều này được quy định rõ trong Hiến pháp năm 2013, hệ thống pháp luật của Việt Nam và được bảo đảm tôn trọng. Anŭn ñu luật tự do tôn giáo, ih ƀuh mơ̆, điều găt, kơdrêč 18. Ñu ƀuăn krơ̆ng hăng tơlơi ñu ngă. Samơ̆ hmâo mơ̆ ñu ngă anŭn. Ñu ƀu hmâo ngă tơm sat tơlơi anŭn ôh. Ñu kiăng arăng ngă brơi kơ ñu đôč. Ñu ƀu ngă brơi kơ arăng ôh ayŏng adơi ah. Ñu anŭn ih lăng yơh kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam. Kơ tơlơi ñu plih dar ñu anai. Trên thực tế. Thời gian qua, Việt Nam đã không ngừng nỗ lực hoàn thiện hệ thống pháp luật, chính sách về tín ngưỡng tôn giáo và những nỗ lực và thành tựu của Việt Nam về bảo đảm. Ƀing gih hmâo nỗ lực ôh, ih lăng ană tring. Ñu lĕ chính sách Việt Nam nỗ lực. Ñu yua phát triển, ñu yua hăng tự do tôn giáo anai. Ƀiă anŭn, Phạm Thu Hằng anai, kơ tơlơi Bộ Ngoại giao Việt Nam, dah đĭ. Ñu ƀu hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ, lĕ quyền con người bình đẳng kăn hmâo mơ̆n. Ñu cướp quyền, ñu cướp đất, chém dân, hại dân, bán nước, tơ ñu hmâo. Lĕ quyền tự do tôn giáo, quyền con người được bình đẳng ƀu hmâo, quyền được sống, quyền được ở kăn hmâo lơi. Yua anŭn mơ̆ mă ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing tơlơi anai kơ mơi kiăng mơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê brơi ih ƀuh klă lăng pơñen kơ hơdră Yuan ñu pơhiăp tơdĭng dar anai. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih Dega News mơthưr ta ƀă anih ta ƀă plơi kiăng tơ ih krăp lăng. Hăng hơdră Yuan ñu rŭng răng, ră anai ñu ƀu pơdơ̆ng, hăng čar arăng lĕ pơmŭt ñu danh sách đen, hăng tơlơi đặc biệt quan tâm, tự do tôn giáo, laih dơ̆ng tự do nhân quyền. Pă anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t lŏn tơpơngư, ta pô ih krăp lăng. Bơni ta ƀă anih tơpă plơi.